U doba kada su bogovi još uvijek ročili zemljom, Kadmo Feničanski kralj i osnivač drijevnog grada Tebe, prognan u svojoj dubokoj starosti od strane bogova sa Olimpa, na volovskoj zaprezi, zajedno sa njegovom vjernom ženom Harmonijom, ćerkom boga rata Aresa i boginje ljubavi Afrodite, napustili su rodnu Grčku i lutali sve do obale Jadrana. Godine i putovanja iscrpili su kraljevski par. Njihov put završio se na Jadranskoj obali, na mjestu gdje se planine spuštaju u more, a svjetlost dana zlatno obasjava talase. Tu, u krajevima gdje su živjeli Enhelejci, zvani ljudi Jegulje, pronašli su svoje utočište. Stanovnici su ih dočekali raširenih ruku. U plemenitom strancu prepoznali su svog vođu i izabrali Kadma za svog kralja i osnivača drevne Butue, današnje Budve. Sa svojim novim narodom Kadmo je podigao grad na morskoj stijeni, opasan zidinama i sa 9 veličanstvenih vrata. Legenda kaže da je na svaka vrata pustio po jednu od 9 muza, da zauvijek čuvaju i nadahnjuju grad. Tako je Budva postala grad umjetnosti, muzike i božanske zaštite. U blagodetima novoosnovanog grada Kadmo je uživao sa svojom boginjom Harmonijom. Iz njihove ljubavi rodio se sin, zmaj Ilirije, mitski predak ilirskih plemena, čuvar zemlje između planine i mora. Ali bogovi ne zaboravljaju. Ares, bog rata i Harmonijin otac, urezavši svoje prokletstvo, nije dozvolio da smrtni kraj bude spokojan. Legenda kaže da su se Kadmo i Harmonija pred kraj svog života pretvorili u velike zmije čuvarkuće. Tako pretvoreni u drijevna mitska bića, zajedno sa svojim sinom, zmajem Ilirijem, povukli su se na brdo Spas iznad Budve. Od tada, već vjekovima, Kadmo, Harmonija i zmaj Ilirije čuvaju grad u obliku mitskih bića. Da se nikada ne zaboravi da je Budva rođena iz ljubavi, umjetnosti i vječnog saveza ljudi i bogova.